Bwsai kering kheda hanya boy kok sa to haiwan sok tam puti hanya salak sagai o bon la bwsai kering ba ana hamjak pai nai ba ang sa kering ganang an bwsa mang ni tong ni ta mang na tong ati haiwan sok to an bwsai thima sem bosor kai ko bosor sa do si jeng khaya ko ba ka o ko no sai ma ka salak no sala hoya ka ko no ta sri bi hia la siam Bwsai ba Jotona lamsuko The Secret Life Dairy Channel norok je tauk display o video nugui tongmono kabang kungno sinena hane angkha khlaio tini tamgang bini video no snam ka himale lai thangnai salkria sikango bini je ta logi song ebake bini chela bono yagar thangmani yaglo kabang ma kok sidra tei comment hamya abai ke post hamya sajagi sujartei sokpaikya live o khorokni nikasaro khoroksa kamai thangan ke kabangma kotaro hungkokno sajakmani kabangma jagana nugo obo haina tini buku khoroksa jata bini logi song kamai thangmani yagulo o sungsa yagar thangmani yagulo kabangma kok sitra kok bai sajagi tongmani nuka phiaba chung o video ni bisingti sana naimani ke omosi chung tiprasa rok tabukbo tiprasa dopa eba ke tiprasa jati sineman ya hayung lai tongko tamni hinba nugya wino semi ya wino sia wino haino yasi sulai tongmani eba ke haino masdar belai tongmani mang nugune tongo kono tiprasa ni ingri kono hamjak mong rimong rok krei haino je bukungni phaitei bukuk sitra mang salai tongmani nugine tong obna tei sing barbar no sawo obo hai kebni egenchok aba ke kok samani belekna chai khenugo tamni hinba nang saiman yatete obo hai ke kok saitung ke khoroksa borong live boba hai emotional ngai tong eba ke boba hai dukhu nangai tong nang ojarawo o kok rokno sake o borok bahai ma tongno bini jagawo nang oba hai ke majra berja khan ke nijibo kisale dukhu nangai hai deba abna tino saimi awei siawei buji awei haino majra belai marok belekna chai hanai senge obidien bisiti sau jahate bini live bo obo haino ngi tongkhan ke abo jorano kok sachinai bo to salja nukjangai no bele bo sibo haike to hakora habi tongman gala joto borona social media bo haino nukjagai no phainai abo ni bagai no jorano kok sanai abo no haino nuyawi siawei kok rok da saladi nukhan ke ba thaimano nuyate tele obo ke kok sakan ke belekna chayata chini tiprasa nge tini okok no ang kasar mani se ge aro ang bono saput khaye samani kogya mane kha singte tam kok no reply rikha tam kok no kasar kan no video no kisa naine bi hambai Bwsai kering kheda hanya boy kok sa to haiwan sok tam puti hanya salak sagai o bon la bwsai kering ba ana hamjak pai nai ba ang sa kering ganang an bwsa mang ni tong ni ta mang na tong ati haiwan sok to an bwsai thima sem bosor kai ko bosor sa do si jeng khaya ko ba ka o kono sai ma ka salak no sala hoya ka kono ta sri bi hia la siam Bwsai ba tham se kai piyo tambo buri ka te ka salak sai ma ka buko hame pedra ting thawang jol pro khai tam boro ba asa ka salak pa ang sibin no ka thana nai chong khapo bo borok bung no kha ang mu kham bo sinia ko bu masa ma kri ko kun ba ko tak si khana wa ang nang an video slide tong ke comment khai di nang bo reply ro khadi ano hale wan jak suka zat mu fuks ble mos borok ba nang an se okra tong nai ha pe no jol pura ate ke bu ko pe pla jak ting thong tham cha ko hai no Bwsai kering hesi ate pu beti bo Bwsai ba no tam khai kila ha kun chap maya wai bu tam sari kha tam ang kha yang kha bo ta bo osala je ana hamjak chana nung video nai hang kana hamjak lai jak tui kok sajak tui ating the bele nung thi comment khlai ni ana ang reply ro nai abu bai to hamjak lai thang maya ba ge hamjak go hine ha nyo kong no dur nam khali ba ang tam sa nai ang se o boron no go thana nai jong ka pu asik bahajat boro wan show ano asalai ke sa boro hine ta song di alowana jak suka ang basida bai sung hai jaga amok sai thang blasa ano bada te ko sai thang sa budai jat boro uma nga bai basa ta kainda manaile ate ingna ni ko yang hada semana khlai nai bokok sama phasing bo hine bai basa kainda nga bai sung hai ka wan expect biang ni sela tam buti ha uma wana ano number sikre sabo bung do ha tam bung do ha kun si si jaya baga te ka salar no saiman ba gana manja ma poti da thap ra ri ni khamo achana je phan tong mani fu khai borok tamo hani Bwsai kering kana boy bo paisa jama do sina potamo pho oma